Haˍleˍluˇyaˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo htawˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh shaˉ g'awˬ tcuh laˇ ve chi aˬ hk'e le maˇ heˆ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ tehˬ a laˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ Liꞈ hpu teˇ taw nyiˇ taw hk'e g'aw leh, awˬ g'aˇ shiˍ shehˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh te ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ liꞈ shiˍ jaˇ leh, hu maꞈ puiˉ jaˇ leh te ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve chaw ceh tiˉ yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha yawˇ hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e le chiˇ baˬ taˍ laˇ ve maˇ heˆ le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ, shaˉ g'awˬ tcuh laˇ ve, caꞈ laˇ taw laˇ feˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ca dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ca dawˇ nyi leh maˇ peuˬ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ cawˬ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ cawˇ lawˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ le, ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ maˇ nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e le chiˇ baˬ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo teh taˍ laˇ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ ve htaꞈ pa taw g'aˇ uiˍ g'aˇ nuˇ ve venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ g'aˇ uiˍ g'aˇ nuˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Shu hk'e le k'oˆ maˇ puiˉ, yaw maˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ, sheh k'ai laˇ-oˆ k'oˆ leh, yaˇ miˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ viˉ awˬ nyi g'a na paˍ g'a na ma chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, co ha naꞈ paw hpaw piˇ leh, yawˇ hui na ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai piˇ sheˍ k'oˆ leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu teˇ geh g'aw nyi tuˬ ve, Liꞈ hpu teˇ geh g'aw nyi tuˬ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ-e ve 4 maˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ-e ve 4 maˬ ka naˆ ehˉ 15 leh 16 hk'a gaˬ yoˬ le. Kaˍ naˆ ehˉ 15 leh 16 hk'a gaˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ chi hk'e hto laˇ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. 14, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ iꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ leh G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma miˆ ve awˬ hkawˇ htawˇ bvuhˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ chehˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, chi htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo le, chi teˇ hkui lehˬ le hk'aw kaꞈ kaꞈ โทรศัพท์ มือถือ gaˇ ve yoˬ le. Hpiˆ hpawnˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw le, ngaˬ hui chaw suh peuˬ ve chaw awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ ma le. Hk'aˬ hk'e te leh suh peuˬ ve chaw awˬ g'uˇ suhˍ maˇ g'a gaˬ la ve neh naˍ le. Ngaˬ hui chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ ceˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh g'aˇ hteꞈ kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ iꞈ ve awˬ hkawˇ kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma miˆ ve awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Oˇ hk'e oˇ ve teˇ hpaˍ bvuhˬ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ behˬ hehˍ ma, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kuˬ htaˇ k'o le, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ taˉ ve, hk'a yonˍ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ, suh ve chaw teˇ hpaˍ le, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo awˉ lawˇ peˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ le. Tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la leh hk'aˬ hk'e te le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ behˬ hehˍ ma hkawˇ kaˇ ve htaꞈ pa taw, tuˍ hpfuh peꞈ ngaˉ leh teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve chi kaꞈ, mehˆ teˇ miˬ tiˉ awˬ to peꞈ pa leh le, ngaˬ hui suh peuˬ ve chaw teˇ geh, ngaˬ hui teˇ geh nuˇ awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo meuˬ cawˬ kuiˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpu daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a kaˇ tuˬ leh naˍ hk'a dehꞈ na sheˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ eˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ eˍ ve 25 maˬ ka naˆ ehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ le. Yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ le. Peuˬ leh ceˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lehˬ, yawˇ hui ve kawˆ faiˇ yuˬ leh, awˬ miˇ ma hiˆ shehˍ hpaˇ htaꞈ ca haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ca haꞈ yuˬ ve yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma lonˉ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˍ leh leh mawˇ leh miˬ leh keu taˍ ve yoˬ le. โทรศัพท์มือถือ hk'a yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, naꞈ pawˇ cawˬ mehˆ shiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, maˇ hpaw na leh maˇ a yiˇ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ chi ngaˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˇ g'aˇ lehˬ ha lehˬ ha k'a le, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te le ha taˍ ve htaꞈ pa taw leh le, awˬ miˇ ma heˆ tuˬ ve htaꞈ haꞈ law law haꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve kawˆ faiˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu leh law taˍ chehˇ ve yoˬ ce le. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve teˇ ngaˇ g'aˇ lehˬ le, chaw hawˉ g'aw nyi shaꞈ. Ka naˆ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, yawˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, ngaˇ g'aˇ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ ce. Tehꞈ shehˆ, ka naˆ ehˉ 3, awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ ce, a shu yawˇ ve kawˆ faiˇ htaꞈ yuˬ k'ai htaˇ naˍ manˇ maˇ yuˬ k'ai ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aˬ hk'e te le le, yawˇ hui chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve yoˬ le. Bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ na kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu ve yoˬ le. Yawˇ hui hk'awꞈ htaˇ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ te chehˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ le le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ lehˬ, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ le, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ Ka naˆ ehˉ 5 maˬ, ka naˆ ehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo nyi sheˍ le. Ka naˆ ehˉ 4 maˬ, yaꞈ hk'aˇ ce cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ ce, a shu yawˇ ve kawˆ faiˇ geh teˇ geh naˍ manˇ k'aw htaꞈ htawˇ yuˬ k'ai ve yoˬ ce. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ haˍ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e le kawˆ faiˇ ceh yuˬ toˇ a ve ceˇ k'oˆ ma le. Kawˆ faiˇ ceh yuˬ toˇ a ve k'oˆ oˇ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve kawˆ faiˇ yuˬ toˇ a ve hk'a shuˍ shuˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a na kaꞈ, naˍ paw hk'aw na g'a kaˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ keu taˍ ve k'oˆ ve yoˬ le. Kawˆ faiˇ, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Te leh kawˆ faiˇ, naˍ manˇ kawˆ faiˇ naˍ manˇ k'oˆ ve lehˬ, naˍ manˇ oˇ ve lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui gu taꞈ hehˇ taˍ ve le. Kawˆ faiˇ oˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taꞈ hehˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ naˍ manˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ toˇ a ve yoˬ le. Yawˇ naˍ manˇ kaꞈ maˇ yuˬ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ miˍ htiꞈ toˇ a laˇ teˇ yanˇ htaˇ, naˍ manˇ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ manˇ maˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ toˉ leh maˇ toꞈ le. Chi htaꞈ pa taw, chaw haˉ paˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a ce le. Chi htaꞈ pa taw, chaw haˉ paˍ k'oˆ ve oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui htawˇ teˇ nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pehˬ hehˍ ma miˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e te le le, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, nyi ma hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui naˍ manˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ keu taˍ ve lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve lawˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taꞈ hehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Te leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, yawˇ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve htawˇ le, yawˇ hui lehˬ kaˇ ve yoˬ le. Kaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te le, yawˇ hui Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui maˇ kaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'ai maˇ gaˬ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu maˇ cawˬ k'o, Awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, awˬ g'euˆ maˇ ba le. Awˬ g'euˆ maˇ ba ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ ca te yuˬ chehˇ teˇ, ca te yuˬ chehˇ teˇ, ca viˬ chehˇ k'o lehˬ le, awˬ g'euˆ ca k'awꞈ na yuˬ chehˇ k'o lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ chi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ-oˬ le. Teˇ nyi le le, teˇ haˉ le le, saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ liꞈ hpu maˍ laˇ ve, bon hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hpaw na leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka miˬ hkawˇ ka leh chiˇ mvuh chehˇ sheˍ le. Ka miˬ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui oˇ maˇ heˆ heˆ ve awˬ ka miˬ hkawˇ hk'e ve tiˉ ca na chehˇ ve k'o lehˬ, teˇ nyi k'o lehˬ awˬ hkawˇ ve ceh tiˉ g'a k'ai ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ tiˉ ka leh G'uiˬsha htaꞈ tiˉ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, teˇ nyi k'o behˬ hehˍ ma hkawˇ, G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ le, teˇ nyi k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la kaꞈ le, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw a yeˇ maˇ taˍ te chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui kaꞈ le, mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shoꞈ shaꞈ jaˇ peuˬ le. Mvuhˇ miˬ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ maˇ mawˬ jaw ve chaw kaꞈ, maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ jaw ve yoˬ le. Ve htuˉ hkawˇ teˇ suh, ve te tawꞈ hkawˇ teˇ suh, hpeˆ hkawˇ teˇ suh kaꞈ, oˇ hoꞈ maˇ mawˬ jaw maˇ kaˇ jaw ve kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yoˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ ve lehˬ awˬ yanˇ neˇ jaˇ peuˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ yanˇ neˇ jaˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ heˆ laiˉ ceuˬ te maˍ laˇ ve chi miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ, yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon te leh, chi hk'e te leh awˬ heˆ te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi hk'e taw G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ heˆ chi hk'e taw taw te maˍ laˇ kaꞈ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpawˇ leh te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ nyi k'o lehˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha kuˬ leh hk'e taw kaꞈ yawˇ hui kaˇ tuˬ maˇ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te le le, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le le, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Yeˍsuˆ chi oˇ htaˇ miˬguiˬ maˇ naw chi maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ ce le. Miˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ peuˬ, hk'awꞈ nawˉ suhˉ chaw hawˉ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ peuˬ, hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ leh hk'aˬ hk'e te le, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve shaˉ miˇ ke taˍ laˇ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui htaꞈ co ha pehꞈ laˇ taˍ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui ve awˬ to suh kaꞈ ngaˬ hui co ha chi maˇ suh ce mehˍ, maˇ suh mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui ve co ha chi lehˬ teꞈ chehˇ ve co ha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e te le, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh taˉ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh htaˇ le, shehˆ nyi tuˍ hpfuh hk'aw lo zuhꞈ taˉ ve yoˬ le. Shehˆ nyi tuˍ hpfuh hk'aw lo zuhꞈ taˉ leh hk'aˬ hk'e te le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh hk'aˬ hk'e te le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi chehˇ taˉ ve yoˬ ce le. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi chehˇ taˉ leh hk'aˬ hk'e te le, yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-a ve yoˬ ce le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ 40 nyi chehˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-a leh, hk'aˬ hk'e te le, chaw 500 g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo le, awˬ te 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 leh, meuˬ teˇ diˬ lonˉ yaꞈ la leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ tcuhˇ tcuhˇ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ miˬ naˆ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ, to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, neˇ chaꞈ chiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ, mvuhˇ naˆ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ naˆ hoꞈ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ naˆ hoꞈ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a, maˇ g'aˇ va leh maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ le, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e taˉ leh hk'aˬ hk'e te le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e taˉ leh, yawˇ chehˇ kuiˬ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ca k'awꞈ gu taˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ yanˇ neˇ la peuˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shehˍ htaˇ hk'e le, behˬ heh ma miˆ leh yaꞈ la tuˬ yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ uˉ peunˍ ce, k'awꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, tuꞈ tuꞈ hk'aˬ hk'aˬ ve, chi aꞈ kehˉ k'awꞈ tuꞈ k'awꞈ hk'aˬ ve, k'awꞈ g'a k'awꞈ hk'aˬ tuˬ yoˬ ce le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o nawˬ k'awꞈ peˍ tawˆ cheˆ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ ce le. Hk'e te ngaˬ hui, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ peˍ htaꞈ tawˆ cheˆ htaˇ ngaˬ hui ve co ha gaˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ yoˬ ce le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui oˇ ve maˇ g'a mi sheˍ htaˇ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma dawˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ taw Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ e ve 7 maˬ ka naˆ ehˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ e ve 7 maˬ ka naˆ ehˉ 21 maˬ law. Ka naˆ ehˉ 21 maˬ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ ce. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e ve yoˬ ce. Teˇ nyi k'o le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˬ ehˉ leh aˉ chiꞈ suhˉ, yawˬ ehˉ leh aˉ chiꞈ oˇ ve pehˬ daꞈ htaˇ k'o le, oˇ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Oˇ htaˇ gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e te le, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, nuˇ gaˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ k'oˆ ce, ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ bon lawˬ leh gu na-e piˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ chaꞈ chiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ g'a ba taˉ peuˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ oˇ hk'e k'oˆ piˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Viˬ haiˬ teˇ hpaˍ-oˬ ce le, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ ce le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ, tawˆ k'ai loˬ tehꞈ tawˇ chi sehˉ yaw laˇ ve yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ-oˬ hk'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ maˇ g'a loꞈ e k'oˆ ve chi ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aw htaˇ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ, hk'aw htaˇ kaꞈ yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'a te ve chaw teˇ g'aˇ le le ceh tiˉ, Awˬ pa ve mvuhˇ miˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ g'a te ve chaw maˇ heˆ k'o maˇ g'a loꞈ e ce le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te k'ai yoˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.